Monsam athir kedoji aphan adui-ahoi long kachingki pon. Lasonsi patami ni pai krei trokar ni ada por pai kep malompen Assam BOP Khandulia long ni Karbi ang long lapen West Jantia Hills Meghalaya angbong restore peace and harmony pothepi and ponsi chingki chingvai padupong. Bangso Monsam kachingki chingvai long ni Karbi ang long pen socheng amreng border development chairman Agustin Hanse ahoi long kido case a James Rongpar Hamren judicial court advocate Miki Teron border magistrate Alamgir Laskar Hamren police station officer in charge Amarjoti Bailung Hamren regional case a Konchungbang Anthony Tiso lapen adisang ho tum lapen Halapu West Jantia Hills Meghalaya pen social worker Pirkhat Parpet site sema police outpost officer in charge lapen penang ana kenang sot kethe kidinga bang phubang phiatum chutongdu bangso chingki pen penang an mesen meet angkung ripon longlo lapente adui-ahoi long kidam tangason ron thama sokachi thur thu thedet nang jia phan purapu lamrai deng ponlo lapen ason son ke mesen alamrai ta deng ponlo Prangsi bangke nang litum NE news atu lapen kat news atuma phan nilitum hin pen suchengam ring border development committee pen nang tum phan kardom pilo asipini nilitum ajak dingkloi pen nengkani si ke plengilo surunira engkora ke thom tarikret roksi me cheklu kachibohong pen pini uthot me acheklu pini tarikret rok pena wante nengkani si plengpo labangsu ilitum Karbi ang long ton mos council pen ladak entry tax gate labang suki biji puahut khanduli hin pen ongdung ay penara kautet nu wang si labang so a gate panilitum panang pripidak lo la sela labang so det pen nilitum ningkani siang bong lo dak chip hong charu chek chek do lo la pen thula dak hidi long le ke klem ke dam long le pen dang lok dak dupik lo la si nilitum first time chingkilo chuneng chingkilo first round pistok chingkilo ala bang sura bang ke la tum deng de dalo la senono bang dalang tum him pensi chingki nang polo la si pinier ni bang ke chingki de chingkilo la si pini second round pistok long bang ke chingki de chingkilong lo la si pini nilitum la masuka chingkilong bang ke nilitum agenda phodo kipon isi alam the bang ke ladak Karbi ang long itu entry tax gate ke ladak ke nilitum pini seta ba pinap seta mate ningkan pho philebi baninkan aling seta dak nang tum khanduli apnar sa korte tum ladak ke pahurin long lelo pulo penalang tum ta nilitum phan agree lo je cholo nang tum selamut selang tum hin pen tum hanang chak lo la pen thu hinia bang ke dulang ladak illegal encroachment di la longli phelang nang kipet je la tum ke penea hemsu nang kimpo ba ko penea lang kharang tu wong po yula son po la dakan ki tu Meghalaya lo mate ko penea to warang slang wong po je la dakan ki tum ka Meghalaya border lo la son la tum ka chikam thap du ha yo ni pen si ahoi long che bhong long bom lo la sila bang solama puthak tamne pini nilitum lang tum phan agenda place pon lo pen pini penan parke nang tum la sona long le nang ki pet ahoi nang ki pet alam bang ke la ke dam tang nang tum chok chen tamelo an par bang ke pini pen ken pet long le lo pulo penalang tum ta agree lo je ni tum claim ke lo pulang solam chak du lo la pen thu ke thom bang ke Meghalaya korti tu ladak khanduli pudat kale lo ladak itum Karbi ang long arlo Karbi ang long autonomous council a jurisdiction ke liya jo ana bang ke len pata bang ke dolang ji pulo hidilong lila pu ke do ana tum bang ke nang tum hidilong le claim tamni hoi phit sita ladak nang le tum yong se Karbi ang long along revenue pi pe long te nang tum claim long le penang le tum revenue ki pi do plutang te na tum abang ke pini pen sta nang tum claim no pusi nili tum tap pin ben tapulo penang le tum ta pen ladak non patta ka salam le tum anta nili tum punam lo Karbi ang long autonomous council pen nili tum pan vi form te dulo la senang tum pata nahi te pata nang salam tipo muthe sita Meghalaya pata ke Karbi ang long ar luke ni tum nang kroi thek the pen nili tum Karbi ang lo ar tum Meghalaya long nang dudunta ladak ni tum nang le tum ateng se tum nang follow du nang ji la senang le tum ta la nang follow du nang ji polo la ta la tum agree lo pini pen ke nang le tum pata na nilitum hidi chiklam dam poplote ronga gang bora tum phan nang tum pata original pata bang chipaklang nang polo an kroilo la bangka la pen aku du thiklang ladak kedam tang ason ladak pos lo han kachuri da pen thu pene okapar hi bom ke war thap dawai ke war la ka duka betame non pen phrang bang ke lai metul non pen phrang ke nang litum ladak Karbi ang longer lu bang ke han pen dang lok nang without permission bang ke lu han nang ri long le ladak ke forest
a production teng dopik ladak lasinang litum lahai hu badutum ta klem long le yong si o kapar hi banang litum nitum phanang chingki than thepin pen ok nang par hi doa na chor yong si na phudun lok lante 50,000 plus lapen hamren thana direct nang tum phan nang beng beng ji lo la ta lang tum agree lo troi lo ta lapen thu ho bangke ladak itum Karbi ang ton mos council pen non itum dak asam malatu ke klem ji boy thalang su tu khanduli 80 kilometers labang su ke klem long tame ko dak anu ne labang so towar keleji seta me ladak nang le tum khanduli akorti etum nang tum ladak jok ta pahurin long le ladak nili tum dak mithanga boundary aglu si ke klem ji lasi nang le tum nang disturb long le polo ala talang le tum chok iglo klem igno lasi la son po agenda kipon tamle alang tum hin mata na chikroi dun si pini bang ke Monsam do nang polo kasi pini Monsam ta dulo pini bana bang ke ikdom ke do ke dam ka do ka we ka churi che bohong ka charu cheng stame yong se nili tum Karbi ang longa muni datu mekhela ke bang pen yong si komane cha cho apnara tum ni tum phanang ke theng nang chok do kok long te nang tum responsible che nang ipulo lapen nang le tum penara korti atum jaintia pen kiwang atuman Karbi ang long kiwang pen yong si komane Karbi atum ba ke theng ke chok la hai do kok lu tang te la bang ke nili tum ta responsible che en popusi nili tum ta che chak du niklo la se ka do ka we hawar hapat ke do an pini la dak na li tum long observer da do li tum juai border magistrate la pen osi tum do la pen tum west Karbi ang long la dak hamren along with that district commissioner ahin pen na chi to do dak border magistrate do lo la pen osi do lo along tum bang ke as observer si nil tum long chi to niklo la lo pini alam the bang ke panchori lo kardo Langhem Pipen, Robert Bay Report, North Karbi Live.